Ti shɛba beni ti yi na niŋdi call ka bɛ call ti m-pahi lala call maa zuɣu di bi kumdi ŋ-ŋɔ. To reach is on another call. Please stay on the line or call back later. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line or call back. Di nyɛla busy. A yi bɔri ni a activate call waiting n-niŋ a phone puuni, nyin daalim star 43 hash din activate call waiting n-ti a. A mi bɔri ni a deactivate li, nyin daalim hash 43 hash din deactivate li ti a. Ka yɛn teei ka a yi bɔri mic shɛŋa din ne kaman ŋɔ din ni tooi connect a phone kaman din paya ŋɔ ni di tabi taba, nyin lihimi video ŋɔ gbunni a ni nya link shɛli ka a click li din ʒi a kpe 360 card. 360 card nim malila lala mic ŋɔ maa ka di niŋ affordable pam. A yi dali a bee n-yoli tiɛm, lala mic nim maa ne pam ka lahi tiri quality sound ka a yi zaŋ li yuusiri a content ni, a nyɛla ŋun yɛn di di daanfaani. N yuli m-booni Adam Mohammed, video ŋɔ yi sɔŋ a nyinkpaŋa maa ka a like, ka share, ka comment, ka repost din yɛn chɛ a di paagi ban gba bi nya ka gba nya. M paɣiya. The number you are trying to reach is on another call. Please stay on the line. Hey, so bia ŋɔ na bi naai call maa. Hey.